Basari akuba yekayagala Chena mosamba kasise satisa na mafanya sime kwa mwenyewe c'est Patrick esebo sana kaima kali skini bezona na kwa jamaa kana vitalo itisote Patrick kwa sana kaima kana vitalo itisote skini nao nzapulide itisote Chena mosamba kasise sana sana mafanya sime kwa mwenyewe Hello Ogambo jeyo ze Michael esebo ounyaka muntu ogenda kugwa yeye shana musamba kasisa sana nekusirika saba sasa buka abawuliza kufunyedono oliotia nibulungi amanya osizide ogambo jeyo nibulungi olonda usita nausi waji ounyaka Cheta musamba kasisa sana bakana tonda kumanyira ndausi Oliotia niburuji amanya bwana ogamboja sabakaimba kusimba nze karo babaji sabakaimba kaimaji akairi matavu kaimaji kana kama wewe sabakaimba kanda bitaka baita kwa saa ndio ya mali wewe kwa ngalo tayo saje kwa saa mzee pulide rute Cheta musamba kasisa sana bakana kwenye sime promaende Sabakaimba kasambua akasambua na toro kama tuendenye kanyibire no yesawa tuendenye wewe bali sabakaimba kande bitaro fara wewe Jakuja mredi nenda manyira na mredi ngambe ntumulele muna ngambe sabona toro ngambe safara lutono ndausi yatamira lutano da yeye sabakana Chenda musamba kasisa tatu fema mafredi sime porometa kama unalaika manyira kanyingire kwa mbio bufusi kangene mzendi Oliotia amanya sisi bugembe pata bugembe esebo wewe ni kuangalia na vile mtano kwa sababu kaiba karuta itizote nakuwa Chenda musamba kasisa tatu fema mafredi sime porometa yeye Oliotia Aro Zekayura Kayura Owawa Omusirikale muri mutia Ononda usi Obadoga mbachi Nine mundu wa Ateba ngambi uchusa Obadoga mbachi Nyagara kaima katubonga nawe Kaima ni Tubonga nawe Okawelezana Okewereza Kayura Bachi shikuwa mwaka debili utalo Enguma zange mbibao Sawa yonoge nda mbibao musiru Chena kwa sabaka sisa sana Kanda mpedio sime pro maide me Asema Ogambaji bakayimba masima wabakapokwe njagulanye bobwa ndatia ezaye jali mulungi bobwa ndatia jali mulungi mugabe kutubideko ono yakaddukuwa lwansongemu ezo yote tuzikyusa mwebale kuwagira radio simba basaba ne banyawo batuyita Maulana Radio. Thank you so much mwebale nnyo mwebalire ddala jejali saidi kibanange tuwamesema Luganda Chena musamba kasisa zetu fema mafradio sime mpologoma yedembe kanjanga wazamune kulimya Luganda abali ndogera kwa mbyapa yeti na wameso ruchi sima chiri Maulana tukole wetu cho Luganda lwangu nnyo luwongo njagalo tambike bodi kasozo wengabi ngubuze kibuzo kinuwe kikulema nankubako nganzira mbala mana yo bodi sibatula mu taxi
epaka mojegenda bukoto egenda bukoto ogenda tunula maaso bwati ng'avuga Besigye Besigye yavuga ogenda tunula emabega nga Bobi Wine naye atuli ogenda nga kondakita Museveni ogenda kondakita Museveni ogenda fuluma takisi otuuse Kamwokya ogakwata mu nsawo ng'essimu bagibbi kwaba ani abagibbye kwobonera omusana ani ababbye essimu yo Besigye yavuga eri kondakita okwekwatanga Thank you so much. Good night.